Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah. Adada ma fi ilmillah salatan wa salaman da'imain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Tuan Nazir, Timbalan Nazir, EJK serta Tuan Iman dan Bilal, tak lupa pula muslimin dan muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang masih memberikan kita nikmat iman, Islam, beserta kelapangan serta kemampuan untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima amal ibadah kita, menerima puasa kita, menerima sedekah kita, menerima bacaan kita, dan semoga Allah SWT menunaikan hajat-hajat kita, mengabulkan doa-doa kita insya-Allah. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dah masuk pada malam 23. Dah tak terasa lepas daripada kita ni 23 hari atau 22 hari daripada bulan Ramadan. Alhamdulillah, kita masih berbahagia. Sebab kenapa? Sebab Ramadan masih ada seminggu lagi. Kita sedih sebab kita telah ditinggal oleh 22 Ramadan. Dan nak mendapatkan 22 Ramadan ini kita kena tunggu tahun hadapan. Tahun-tahun hadapan, dan kita tak tahu tahun hadapan kita akan hidup, ada kesempatan atau akan sehat. Oleh itu pada malam kali ini, setiap malam Ramadan kita muhasabah diri. Pada hari ini apa yang aku amalkan di bulan Ramadan? Allah membuka peluang pahala sangat banyak. Apa yang kita dapatkan? Berapa juzuk Al-Quran yang kita baca? Jadi setiap hari kita kena muhasabah. Ini kesempatan kita hanya setakat seminggu sahaja. Dan kita minta kepada Allah SWT, semoga Allah memberikan kita taufik, kemampuan, sehingga kita boleh meningkatkan lagi amal ibadah kita di dalam akhir bulan Ramadan ini. Sesungguhnya Nabi Muhammad SAW menginginkan umat beliau, umat baginda Nabi Muhammad SAW semua masuk surga. Nabi ingin umat Nabi semua masuk surga. Kalau boleh tanpa ada kesusahan, kesulitan, bahkan siksa, terus masuk surga Nabi. Pasal itu Nabi Muhammad SAW memberikan cara macam mana supaya umat Nabi ini masuk surga dengan selamat. Maksudnya selamat, tak mendapati kesusahan dalam hisab, tak merasakan siksa dalam neraka, dan tak mendapati kesulitan sebarang apapun di akhirat nanti, terus masuk surga. Nabi membagikan cara dengan bersabda, dengan sabda Nabi Muhammad SAW, afshus salam wa at'imut ta'am wasilul arham wa sallu bin nasi wan nasu niyam wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulu jannata bisalam. Ini kunci atau cara untuk masuk surga dengan selamat. Yang pertama, afshus salam, sebarkan salam. Sebarkan salam. Jumpa muslim dan muslim, laki dengan laki, bukan laki dengan perempuan, laki dengan laki, sebarkan salam. Assalamualaikum. Ketika Nabi duduk bersama sahabat, para sahabat ada seorang lalu depan Nabi Muhammad SAW, lalu bersalam kepada Nabi Muhammad SAW, Assalamualaikum. Nabi jawab, Waalaikumsalam warahmatullahi. Dan lepas tu lepas sahabat ni, Nabi berkata 10 untuk dia. Ini 10 pahala. Lepas tu tak lama kemudian ada sahabat yang kedua lalu Assalamualaikum warahmatullahi, tambah warahmatullahi. Nabi menjawab, lepas tu Nabi berkata selepas orang ini pergi, 20 untuk dia. Yang ketiga, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi jawab, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, 30 untuk orang tu. Yang keempat ada lagi, datang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh. Nabi juga jawab macam tu, 40 untuk orang ni. Yang kelima tak ada, 4 saja. Sebab itu kalau kita salam ni wajib. Salam ni sunnah, tapi menjawab dia adalah wajib. Bahkan dianjurkan untuk kita ketika menjawab salam
ditambahi. Kalau orang tu cakap Assalamualaikum, kita tambah Assalamualaikum warahmatullahi atau wabarakatuh. Sebab Allah SWT berfirman, wa idza huyyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Ketika kamu dihormat, yang dibagikan salam dengan satu kehormatan atau salam, balas dengan satu yang lebih baik. Jadi kalau Assalamualaikum saja, balas dengan Assalamualaikum warahmatullahi. Kalau semua dibuat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, apa yang kita buat? Mungkin dia tak senyum, kita tambah senyum. Jadi lebih baik daripada yang dia buat. Itu Al-Quran mengajar kita. Sebab kenapa? Sebab orang yang nak memula salam ni akan Allah bangun, Allah akan bina untuk dia istana di surga. Orang yang memula salam dulu, tak tunggu orang lain, Allah kan bina dia untuk surga. Oleh itu sahabat ni nak salam, nak sebarkan salam dengan para sahabat yang lain, kadang tak jumpa kat masjid, tak ada, pergi pasar. Pergi pasar untuk apa? Sayyidina Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Dia pergi pasar bukan nak beli atau nak jual barang atau nak jual benda, untuk apa? Untuk sebarkan salam saja. Kalau duduk rumah saja tak ada yang nak salam kita. Assalamualaikum, tak ada orang. Nanti orang tengok kita perlu dibawa hospital ke apa semua. Salam seorang dulu. Tapi dia pergi kat pasar. Pergi ke pasar untuk apa? Untuk menyebarkan salam. Memang pasar adalah tempat yang tidak disuka, tempat paling tidak dicintai oleh Allah Taala adalah pasar. Akan tapi kita juga perlu pergi pasar untuk memberikan hajat kita. Oleh sebab itu Nabi juga mengajarkan adab pergi pasar ni. Orang yang pergi pasar dianjurkan masuk pasar ni. Pasar ni masuk pasar Lani, kedai runcit, pasar raja, kita masuk pasar semua. Kalau nak masuk pasar macam tu, disunahkan kaki kiri dulu. Lepas tu baca doa masuk pasar. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Hampir sama dengan doa selepas solat. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dikatakan orang yang masuk pasar baca doa ini, Allah akan ampuni dosa dia sejuta dosa, sejuta. Allah angkat kedudukan dia sejuta kedudukan tingkat. Dan Allah padam dosa dia sejuta keburukan atau dosa. Subhanallah, pahala yang sangat besar. Lalu sahabat baca doa ini, para sahabat itu menyebarkan salam. Orang yang nak memulai salam ini dikatakan, disabdakan oleh Nabi, kebanyakan orang tak sombong, tak besar kepala, tak merasa lebih baik. Sebab itu al-badi'u bisalam bari'un minal kibir. Nabi Muhammad SAW bersabda, orang yang memulakan salam kebanyakan dia tak sombong. Memang adab, kalau adab ni orang berjalan, ada orang berjalan dengan orang duduk, yang berjalan kena salam. Tua dan muda, yang muda salam, itu adab. Tapi tak kisah, yang penting siapa yang memulai salam, insya-Allah orang ini lebih bebas daripada sombong, dan Allah akan bina untuk dia surga. Oleh itu sebarkan salam. Assalamualaikum, assalamualaikum. Itu yang pertama, menyebarkan salam. Afsyus salam. Wa at'imut ta'am. Wa at'imut ta'am yakni bagi orang makan. Ya, bisa membagi, berkongsi makanan dengan orang lain. Jadi kalau kita ada 3 pinggan, jangan kita makan seorang. 3 pinggan hantam sendiri habis. Bagi yang 2 pinggan bagi saudara kita yang lapar. At'imut ta'am, apatah lagi tengah puasa ni. Ya, orang yang memberikan makan untuk berbuka puasa, pahala sangat besar. Selain dia mendapatkan pahala orang yang puasa tanpa mengeluarkan pahala orang tersebut, dia akan diampuni dosa dan dia dibebaskan daripada api neraka. At'imut ta'am. Yang berikutnya wasilul arham. Silul arham, sambung tali silaturahmi. Tali silaturahim. Kita ada adik-beradik, abang dengan adik, akak dengan adik, pakcik kita sambung. Jangan putus, sebab Nabi Muhammad SAW bersabda, man arada an yubsata lahu fi rizqi wa yumsa'u lahu fi asarih falyasil rahimahu. Siapa yang ingin diluaskan rezeki dia dan dipanjangkan umur dia, maka sambung silaturahim tersebut. Kalau memang ada keluarga kita, saudara kita tak mampu, ada kekurangan duit, kekurangan kemampuan, kita bantu dia. Kalau memang tak boleh datang kepada dia, kita paling tidak kita call, tanya apa khabar. Apa khabar, sihat semua, adik macam mana, semua tanya. Jangan sampai kita memutus silaturahim.
Sebab di dalam Al-Quran orang yang memutus silaturahim, adik beradik tak tegur sebab mungkin sebab dunia. Ada tanah, berebut tanah yang ditinggal oleh ayah dia, tanah yang ditinggal oleh mak dia, berebut kereta kadang, ada kadang berebut motor dah tua direbutkan sampai tak tegur siapa. Ada yang sebab duit 1,000 saja. Ya, duit 1,000 dia tak tegur siapa sampai mati. Na'udzubillah min dzalik. Ancaman pertama di nas Al-Quran, orang yang memutus silaturahim dilaknat oleh Allah SWT. Laknat, ditolak, dihalau daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah menolak dia, tak mendapatkan rahmat, kita nak masuk mana? Masuk surga, kunci dia rahmat. Lepas itu Nabi Muhammad SAW bersabda, dikuatkan lagi dengan ancaman Nabi, la yadkhulul jannata qati', tak akan masuk surga orang yang memutus silaturahim. Orang yang memutus silaturahim sebab perkara dunia, handphone ke apa, sebab dunia, dia tak tegur, aku tak nak maafkan dia sampai mati, aku tak nak maafkan. Na'udzubillah dari, jangan sampai macam ni. Kita dah di dunia ini harta kita sikit, nanti kita lagi miskin di akhirat. Na'udzubillah dari. Oleh sebab itu silaturahim sangat penting. Bahkan ulama mengatakan tak akan masuk surga orang yang memutus silaturahim walaupun dia mati di depan Ka'bah atau di atas Ka'bah, tengah ibadah umrah atau tengah ibadah haji mati, tapi dia memutus silaturahim, tak masuk surga orang ini. Dengan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu di Sayyidina Ibn Hajar Al-Haytami, Syekh Ibn Hajar Al-Haytami menceritakan dalam kitabnya, ada seorang laki-laki yang daripada Yaman, dia bawa duit 1,000 dinar. 1,000 dinar ni kalau sekarang berjuta-juta sudah. Dia nak pergi wukuf di Arafah. Dia tak tahu nak letak mana. Dulu tak ada bank. Sekarang ada bank. Dulu tak ada, sehingga dia nampak lelaki nampak soleh yang tengah tawaf di Ka'bah. Oh, insya-Allah amanah orang ini. Ini mungkin insya-Allah tak pecah amanah. Insya-Allah ini orang ini adalah amanah. Akhirnya dia cakap, tolong jaga duitku ini 1,000 dinar ni, aku nak pergi wukuf di Arafah dulu. Selepas wukuf di Arafah, dia balik lagi kat Mekah, dia cari orang ni, kat mana orang? Tak jumpa lagi. Akhirnya tanya, ada orang tunjuk rumah dia. Orang yang ada duit ni, yang memiliki duit, dia datang kat rumah orang tadi yang bawa duit dia, dan ketuk pintu, ditanyakan bahwasanya ayah dia dah mati. Jadi selama wukuf di Arafah 2 hari ke, mati dah dikubur. Sehingga dia tanya pada anak-anak dia, adakah ahli waris tahu tak, ayah kalian ni aku bagi duit supaya dia jaga untuk aku. Semua menjawab, aku tak tahu. Ayah tak cakap apa-apa. Akhirnya orang ni bertanya pada ulama Mekah pada masa itu, bertanya pada ulama Mekah, dan macam mana ni, aku ada duit banyak, kalau aku tak ada duit ini hasil kerja aku untuk keluarga aku, untuk nafkah aku semua. Itu ulama ini berkata, kalau memang orang ni ahli surga, coba engkau cari, coba engkau datang ke perigi Zam-Zam. Perigi Zam-Zam boleh terbuka. Engkau panggil nama dia, insya-Allah kalau dia memang ahli surga, dia akan menjawab panggilanmu dan akan menjawab semua soalanmu. Akhirnya dipanggil di Zam-Zam. Dipanggil nama fulan, ya fulan bin fulan, ya fulan bin fulan, sampai 3 kali tak ada jawaban. Senyap. Kat mana orang? Akhirnya datang lagi ke ulama, ya Syekh, tak ada jawaban. Tak ada suara yang keluar daripada air Zam-Zam. Akhirnya kalau macam tu, engkau pergi kat tempat kau sendiri, Yaman. Yaman sini ada nama Perigi Burhud. Perigi Burhud ni memang letak dekat dengan goa. Perigi ni memang tempat jin. Malah dikatakan di bawah Burhud ni adalah Jahannam, tempat yang sangat hitam. Dikatakan orang ahli neraka, kalau dia memang ahli neraka, dipanggil di Perigi ni akan ini menjawab panggilan dia. Kau pergi ke Burhud, panggil di tengah malam. Akhirnya dia pergi ke Yaman, balik ke Yaman, dipanggil kat Perigi ni, datang kat Perigi, dipanggil, ya fulan bin fulan. Akhirnya dia menjawab, ya saya. Ditanya, mana kau letak harta aku ni, duit aku? Oh, aku letak di depan rumah. Aku tanam, aku tanam depan bilik tu, aku tutup dengan batu, aku letak sana. Lepas tu orang ni bertanya, macam mana kau ada kat sini? Yakni macam mana kau boleh ada di Burhud ni, tak ada ahli neraka? Kau kan selalu tawaf kat Ka'bah, ibadah di Masjidil Haram. Orang yang menjawab, memang aku selalu tawaf di Ka'bah, tapi Allah menghinakan aku sebab aku ada adik yang bungsu, ada adik dia miskin.
nak hidup susah, tak ada rumah, aku sepatutnya bagi duit warisan kepada dia, aku tak bagi, aku ambil duit dia, sehingga Allah menghinakan aku sekarang. Itu sebab silaturahim diputus, zalim kepada keluarga. Oleh sebab itu kunci yang pertama adalah menyebarkan salam, yang kedua at'imu ta'am, bagi makan, yang ketiga paling penting adalah menyambung silaturahim. Mungkin abang kita tak nak cakap dengan kita, tapi kita perlu tegur juga. Jangan sampai sama tegur. Sebab apatah lagi ini nak balik kampung, mungkin ada sebagian yang di sini nak balik kampung, kita ajarkan pada anak-anak kita macam mana adab kita nanti masa balik kampung. Jangan sampai anak kita sibuk dengan handphone dia, suruh bantu atuk bersihkan halaman, sapu rumah, daun yang kering suruh bakar, apa semua bersihkan. Yang perempuan basuh pinggan, masak untuk nenek, apa semua ajar macam tu. Buat solat jamaah di rumah atuk. Jangan disibukkan dengan handphone atau benda-benda yang lain. Lepas tu kalau kita memang ada kelebihan duit, kelebihan rezeki, kita bagi orang tua kita, ayah kita atau mak kita, walaupun sikit. Kalau ada lebih, itu lebih baik, insyaAllah. Jadi silaturahim yang last sekali adalah wasallu billaili wan nasu niyam. Solat pada malam hari ketika manusia tidur, kunci dia. Jadi solat tahajud, solat selepas tidur, itu kunci dia. Sebab Nabi Muhammad SAW bersabda, salatul laili nurun yaumal qiyamah. Solat malam ini adalah cahaya nanti di hari kiamat, di hari kiamat. Dan banyak lagi sebetulnya fadilah qiyamul lail sendiri, bahawa nanti Allah akan mengampuni dosa dia, memudahkan hajat-hajat dia, menunaikan keperluan dia, apa semua Allah bagi pada malam hari. Sampai orang yang nak menjadi wali pun perlu bangun malam. Seperti dikatakan ma'uqidat wilayatun illa fi jawfil lail. Tidak akan dibagi satu kedudukan yang tinggi. Nak menjadi wali Allah, nak menjadi kekasih Allah macam mana, tak akan dibagi semua itu kecuali pada bangun malam. Oleh sebab itu orang yang ingin menjadi wali, yang nak dekat dengan Allah, nak hampir dengan Allah, tapi tak bangun malam, jangan harap sudah. Itu nama menghayal bin mengigau. Jadi kena bangun malam, kunci dia. Jadi 4 ni kata tadkhulul jannata bisalam, masuk surga dengan selamat. Sebarkan salam, bagi makan, sambung silaturahim, solat malam, masuk surga dengan salam, yakni dengan selamat. InsyaAllah ini saja yang boleh saya kongsikan. Mungkin ada silap kata, minta maaf. Ada manfaat kita boleh kongsikan dengan yang lain. Yang paling penting adalah kita ni silaturahim. Sebab sekarang ni kita hidup di bandar, semua dikira dengan duit, dengan harta, sehingga sesuatu yang lebih berharga dari harta kita tak hargai. Itu bahaya untuk kita. Na'udzubillah min dzalik. Ada silap kata, minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.